Ssalam ɛlikum, azul fell-awen, ansuf yes-wen ayetma tisetma ɣer la chaîne Issin TV. Ad wen-d-iniɣ surfet-iyi kan f ṭṭula-nni ṭṭuleɣ, ahat qrib azal n wayyur ur d-jejbaɣ ara deg la chaîne Issin TV, lxaṭer yella d acu i yi-iceɣben. Ɣas akken i ṭuleɣ, lameɛna ur tettuɣ ara i wakken ara kemmleɣ amecwar i d-newwi, amecwar n tussna d tmussniwin. Tikkelt iɛeddan, weɛdeɣ-ken ad nexdem yiwet n temsizzelt icban Qui veut gagner des millions, man sayerbeḥ lmelyun. Nekki ad s-dduɣ cwiya yidles f tmaziɣt, f tutlayt, f umezruy, d kra n wayen iqqnen ɣer tudert n umdan. Ad s-ttextireɣ xemsa iseqsiyen kan, syiɣ lmaksimum kra ad tt-id-xedmeɣ umwa abrid deg ssmana. Ncallah ad wen-teɛjeb. Ma lla f arraz ara d-fkeɣ win i d-yufan iseqsiyen-ayini, ay tessurfem kan, ur sɛiɣ ara ttawil i wakken ara d-fkeɣ arraz n yidrimen, lameɛna arraz ameqqran d tussna-nni, d tilɣa-nni ara tesfaydem akken ara ken-inefɛen deg ddunit-nnun. Ihi, ad nebdu timsizzelt n ubrid-ayi, war irebḥen amelyun. Aseqsi amezwaru. Isem-is ttejra-nni yellan akken deg usenǧaq neɣ deg tɛellamt n Lubnan, amek i s-qqaren s tmaziɣt? Abawal, neɣ tisedrit, neɣ taẓekkunt, neɣ azumba. Aseqsi wis sin. Aniwa i d asaru amezwaru, lfilm amezwaru s tmaziɣt? D La Colline oubliée, neɣ Comme une âme, neɣ Adrar n Baya, neɣ Macahu. Aseqsi wis tlata. Aniwa aseggas i sbedden aqusis neɣ le club sportif imi qqaren JSMB? Aseggas 1898, neɣ 1936, neɣ 1946, neɣ 1958. Aseqsi wis rebɛa. Anita le dialecte, yeɛni tameslayt taqburt deg tmaziɣt, deg llehǧat n tmaziɣt? D taqbaylit, neɣ d taɣdamsit, neɣ d tatergit, neɣ d tacelḥit? Amek i s-qqaren Imaziɣen itergiyen i tẓallit n lɛaṣer? Amud n tufat, neɣ amud n takest, neɣ amud umeɣri, neɣ amud n ulemḍa? Ihi, d wiyi i d iseqsiyen n temsizzelt n tikkelt-ayini. Amezwaru i d-yufan i xemsa iseqsiyen akken iwata lḥal, yura-hen-d d amezwaru ddaw la vidéo deg les commentaires, ad s-nbarek deg la vidéo i d-iteddun, u ad d-nessken isem-is d tewlaft-is ma yella wamek. Lameɛna uqbel ad nemfaraq, ur tettut ara kan la chaîne-ayi-nneɣ s les commentaires, d les j'aime, d l'abonnement, i wakken ara nkemmel deg umecwar-ayini. Ar ass-nni, ad ken-ǧǧeɣ d lehna d tudert, ar timlilit.